Wi tid i d-ittwalin TQ5, tikkelt-a ad nruḥ ar tmurt n Yiqbayliyen di tegnit-agi n tezɣent, neɣ la crise tadawsant, tazɣent tadawsant, la crise sanitaire, akken teẓram akka acu iḍerrun di tmurt n Yiqbayliyen, ɣef wayen ixuṣṣen, ɣef wayen yeɛnan lgaz, akken l'oxygène i ixuṣṣen. Ihi, bac ad nefhem timsal sya ɣer da, u nawi sya ɣer da inagan, neɣ wigad i yellan di tigawt, di l'action, di tmurt. Ihi, anebgi n wass-agi d Ɛumar Cercem. Ɛumar Cercem d yiwen uɛeggal n useqqamu n taddart Fliki, i d-yezgan di tɣiwant n Rẓugen. Atan twalam-d wigad i yettabaɛen aẓeṭṭa n tmetti, le réseau social, walan-d akken yiwet n tmacint akkenni, c'est qui montre, akken qqaren s tefransist, le génie n Leqbayel, xedmen-d yiwet, un générateur, kiki kan, un prototype de générateur d'oxygène. Ad nawi fell-as ameslay, u daɣen ad nawi yid-s aṭas ɣef wayen icudden akk ɣef la crise-agi, amek i ttidiren dinna ɣur-sen deg Rẓugen. Ad s-iniɣ i Mass Ɛumar Cercem, azul fell-ak. Azul fell-ak a Mass Racid, merḥba yes-wen. Ɛeslama-nwen. Tazwara, keččini a Ɛumar, telliḍ d aɛeggal n tezɣent-agi de crise, neɣ la cellule de crise, neɣ n taddart-nwen. A wi yufan ad teḥkuḍ akka taḥawact, liḥala n waṭṭan-agi, neɣ sanga i tewweḍ liḥala ɣur-wen di tama-nni-nwen n Rẓugen? Liḥala dagi, i tama-agi Ɛeẓẓugen, am yal tamurt-nneɣ kamel, ur tessefraḥ ara, la crise-agi-nni sanitaire n Covid texdem axeṣṣar, texdem axeṣṣar i tuddar, texdem axeṣṣar i temdinin, yernu ur nezmir ara, on peut pas faire face à la propagation rapide, surtout du virus-agi-nni ajdid, le Delta. Alors, aṭas n lmut i nesɛa, yettxaṣṣa l'oxygène les hôpitaux. Alors, on s'est organisé, on s'est organisé en comité, en cellule de crise, au sein du village Fliki, au sein de la commune d'Azazga. I yettekkin akk les comités de village, i yettekkin akk les comités de quartier. Lḥal ur tessefraḥ ara, akken teẓram. Tanemmirt. Tura, ad nruḥ s yiwet yiwet, ad nezwir deg wayen i t-yessefraḥen akka aṭas i itebɛen Facebook, les réseaux sociaux s umata, d akken tella terbaɛt, un groupe, les techniciens de tasmuḍi, neɣ le froid, akked daɣen wigad icudden tussna n l'électronique, xedmen akkenni, suffɣen-d l'appareil-agi, allal-agi, ad d-twalim akka, qbel ad d-uɣaleɣ ad t-sseqsiɣ Mass Ɛumar, ad nruḥ ad t-id-nwali, azal n dqiqa d uzgen, walit-t-id, ad nuɣal ɣur-wen. Atnad les techniciens-agi-nni nneɣ, taddart, l'association-agi-nni, comité de village n Fliki, xedmen-d un concentrateur d'oxygène avec, normalement, ad nseqsi technicien-agi d-yessefhem, nekkini ẓram amek. A Mass Ṣaḥib, tzemreḍ ad tfehmeḍ d acu txedmeḍ akka dagi-nni? Tagi d tamacint, inchallah, ad tṛeyusi. Inchallah. I l'oxygène. Ad tleḥḥu waḥed 24 heures. Chaque 24 heures, ilaq ad nchanji aman-agi-ines. Ah oui, d aman kan tchanjiḍ chaque 24 heures. Inchallah. Très bien. Maɛlic, ad ɣ-id-tesfehmeḍ cwiya amek i tt-txedmeḍ bac ad d-sfaydin wiyaḍ? Bon, xedmeɣ acompresseur. Acompresseur, d acu-t la capacité, monsieur? Un cinquième. Technicien. Un cinquième. Deux filtres. Eh, deux filtres. Deux filtres. Wigini. Wagi akked wagi. D'accord. Une bouteille d'eau. Une bouteille d'eau de 5 litres remplie à Remplie, 4 litres. Isemḍen. D aman isemḍen. D aman. Très bien. Ṣafi, i wagi d acu-ten? Imecṭuḥen, wagi d acu-t? Wagi le refoulement. Eh? Le compresseur l'air i d-yettɛeddayen syagi. Eh? Tufeḍ le compresseur-agi. Eh? Wa yettkomprimi l'air-nni ar daxel-agi. Yettnetwayi-t, tzemreḍ, anwa i s-id-yessi? Salim. Salim. Acu bɣiɣ ad ẓreɣ, bɣiɣ ad ẓreɣ. Amula, Amula, raǧu, raǧu. Le débit. Nuɣal-d, a Ɛumar, nwala-d document-agi kečč i ixedmen dɣa, Ɛumar, keččini s yiman-ik. A wi yufan ad d-teḥkuḍ amek i wen-d-tusa tekti wakken ad txedmem l'appareil-agi. Tikti amek i ɣ-id-tusa, a Mass Racid, nekkni ad k-id-hedreɣ ɣef taddart-nneɣ. Taddart-nneɣ aṭas imuḍan i nesɛa, ten-icfu Rebbi wid yuḍnen, ncallah ad t-isbeɛd Rebbi waṭṭan-agi fell-aneɣ. Alors, i l'hôpital Iɛeẓẓugen, ulac l'oxygène. C'est tout le monde i yeẓran, c'est un problème national. Alors, nekkni ur nezmir ara ad neqqim ifassen-nneɣ croisés. On doit faire face d'une façon ou d'une autre. On doit sauver des vies humaines. Ama i taddart-nneɣ, ama i tɣiwant Iɛeẓẓugen, ama i Tizi Uzzu kamel, neɣ i tamaḍt-agi n Leqbayel kamel. Alors, d leḥris-agi i ɣ-iǧǧan, d leḥris-agi, ur nesɛi ara même pas les concentrateurs d'oxygène bac ad t-id-tawiḍ, iwɛer, nexdem les démarches, et cetera, mais ça prend du temps. Mais entre-temps, il y a des initiatives par-ci, par-là pour sauver les vies humaines. Ihi tella tikti-agi-ni, ad nexdem le concentrateur d'oxygène-agi-ni. Alors, le comité de village Taddart Lefliki, c'est lui qui fait face avec l'ensemble des habitants, bien sûr. Alors, on a discuté ensemble, nufa-d belli yezmer ad nexdem un générateur d'oxygène avec peu de moyens. Après, on peut le développer. Alors, on a fait une réunion avec les techniciens du comité. Nuɣ-d le matériel ilaqen. On a passé à l'action. D'ailleurs, din i d-xedmeɣ la vidéo tamecṭuḥt kan akka-gini. Le temps de le perfectionner encore plus. Akka-gi i d-tusa, a Mass Racid, tikti. D leḥris, d lmut-agi yellan akk i taddart-nneɣ, i ɣ-ipussin ad nnadi les moyens i s ad nṣubi tarwiḥt. S tutlayt teknikit neɣ en langage technique, qqaren-as un prototype. D aprototype i d-txedmem akken i wakken ad tbeggnem belli yezmer ad yili lḥal, ma yella llan wallalen, les moyens, neɣ tadrimt, yezmer ad ken-iɛiwnen, akken ad terrem industrialisé et en grande quantité. A wi yufan tura ad d-tiniḍ d acu-ten iɛewwiqen itiknikiyen izemren ad d-yilin, bac akken ad yuɣal annect-agi d tilawt, neɣ une réalité. Axaṭer sliɣ belli amedya ilaq ad ilin aman n tmeḍrit, et cetera. A wi yufan ad ɣ-d-teḥkuḍ yakk les détails. Exact. Ad wen-d-ḥkuɣ les détails autant que nekkini, a Mass Racid, ad wen-d-ḥkuɣ les détails autant que ccɣel porte-parole, parce que je suis pas un technicien. Mais dans la réunion, qu'est-ce qu'on a trouvé comme difficulté ? Par exemple, l'aman ilaq ad ttilin d isemmaḍen mliḥ. Si c'est possible, de la glace. Même le taux d'oxygène donné par le prototype-nni fabriqué, ilaq ad s-nexdem des manos pour les calculs. Yiwet, snat, ḥesbeɣ-ak-tent-id. Tis snat, ilaq ad yili mecṭuḥ, facile à utiliser et surtout, il sera efficace. Alors, mazal ariḍ ad t-ndévelopper, mazal ariḍ ad t-nperfectionner bac ad yili akken iwata. Di tamnaḍt-agi-nwen, la région-agi n Iɛeẓẓugen, tettwassen d akken tesɛam tamusni-agi n wayen icudden ɣer tasmuḍi neɣ le froid, acku la tkebbaniyin dinna waqila, a wi yufan ad d-teḥkuḍ ma yella vous avez approché les kebbaniyin-agi wakken ad t-id-tessufɣem. Justement, nekkni dagi taddart-nneɣ nesɛa Sarl Cuisinox, Sarl Cuisinox, d'ailleurs, d yiwet n l'entreprise tameqqrant ixeddmen le froid, txeddem l'inox en général. Alors, nekki, bien sûr, nemsefham ad ten-présenter le prototype-agi-ni i iɛeggalen, i les responsables l'entreprise-agi-ni. Tura, justement, je viens d'être contacté par un membre du comité de village, iqeṣṣer netta d yiwen, le responsable i l'entreprise-agi-ni, yenna-yas, une fois qu'il a réussi, on peut entrer en production. Nezmer ad, yenna-yak ar azekka, ma d agla il a réussi, il a donné satisfaction, ar azekka nezmer ad nkumansi la production, nezmer ad nexdem une dizaine, par exemple. D ayen yessefraḥen mliḥ, d ayen i ɣ-d-yerran l'espoir. Tanemmirt-ik, ad nuɣal ɣur-s ugar ma yuɣal annect-agi akk d tilawt ar zdat. Tura nruḥ taseqsi kan, ad d-tiniḍ liḥala n Iɛeẓẓugen, acḥal i yettmettaten, acḥal i yemmuten yakan s lqella n l'oxygène di tmurt-nwen, di tama-nwen. A Mass Racid, ṣafi, la pandémie-agi-ni i kumasin, pandémie 2019, presque ad taweḍ ar 2 ans déjà. Alors, le variant Delta-agi-ni, il a fait une catastrophe dagi tmurt-nneɣ. Ur ken-ɛniɣ, dagi Iɛeẓẓugen cwiya s zzyada. L'hôpital Iɛeẓẓugen, comme les hôpitaux nniḍen d'ailleurs, tmurt-nneɣ, ixuṣṣ l'oxygène. U bɣiɣ ad k-id-iniɣ, ce qui concerne les chiffres, teẓriḍ di tmurt-nneɣ amek, ddewla tettak 19, 20, 25, lmeytin par jour, alors que dagi l'hôpital-agi Iɛeẓẓugen, une journée, une nuit, enfin, 24 heures, mmuten 10 par manque d'oxygène. Ça fait, sur le plan chiffre, mačči d ayen i zemreɣ ad k-id-fkeɣ, mais ẓriɣ belli nesɛa des médecins, nesɛa d'ailleurs la cellule de crise-agi-nneɣ, il y a des collaborateurs xeddmen i l'hôpital Iɛeẓẓugen, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, ad sen-nerr tajmilt ɣef lxedma akk i xeddmen. Ttaken-aɣ-id des chiffres, yeɛni choquants. Yella wis yemmuten 14, yella wis yemmuten, meḥsub-ik xemsa, setta, sebɛa, une dizaine par jour depuis 15 jours, juste avant lɛid, almi d tura toujours ttilin. Ça fait d tawaɣit meqqren. Tura sliɣ d akken kenwi Iɛeẓẓugen, vous êtes comme très actifs, am kenwi, Buzgan, Buɣni, Larebɛa n At Iraten, Ɛin Lḥemmam, Tikiṭet, Aqbu, Awqas. Vous êtes très actifs, tebdam déjà axeddim akken ad d-taɣem les générateurs, les concentrateurs d'oxygène, c'est pour lberrani. Awi yufan ad teḥkuḍ deg liḥala ɣur-wen akka. Ma yella wwḍen neɣ mazal, neɣ d acu d aɣawas, le plan, i wakken ad d-tawim les concentrateurs neɣ les générateurs d'oxygène. Semḥ-iyi kan ad k-id-iniɣ tura, ce qui concerne le générateur d'oxygène, c'est ce qu'on va installer au sein de l'hôpital. Ma d les concentrateurs-agi mecṭuḥen, nexdem les initiatives avec la diaspora-nneɣ un peu partout. D'ailleurs, on a lancé taddart-nneɣ, je parle de mon village Fliki. D'ailleurs, je profite de l'occasion pour passer mes remerciements et gratitude akk la diaspora-nneɣ yellan ama i Marikan, ama i l'Europe en général, un peu partout dans le monde, xedmen des quêtes, ils se sont organisés pour nous envoyer des concentrateurs. Mais ar tura mazal ur d-yewwiḍ ara ula d yiwen i tama-ina. D'ailleurs, d ayen i ɣ-ipussen, d ayen i ɣ-ipussen bac on va opter aussi pour l'idée-agi-ni de prototype-agi i twalam ass-agi. Alors, mazal ur d-wwiḍen ara les concentrateurs, akken i d-nniɣ. D'ailleurs, que les villages, c'est ce qu'ils font, ils travaillent avec leur diaspora américaine et l'Europe, et cetera. Parlons des générateurs d'oxygène ara n-installer l'hôpital, llant tiktiwin diɣen, par-ci, par-là, il y a des quêtes, et cetera. Mais dagi Iɛeẓẓugen, tamaḍt-agi Iɛeẓẓugen, ufrant-d snat tiktiwin avancint mliḥ. Yiwet, d'ici vendredi, parce qu'on a officialisé l'achat i Fransa, i Lyon, ad démarrer d'ici vendredi. Normalement, c'était prévu pour mercredi. Après, on avait, sɛan les soucis dihin i l'Europe, ḥaca ma d lǧemɛa ara tt-id-ceyyɛen. Safi, yella l'espoir, d'ici une semaine ou 8 jours, inchallah, il sera installé. Tagi d'une capacité mecṭuḥen cwiya, de 70 lits à peu près. Tella tikti nniḍen, tella yiwet tikli nniḍen, ad d-nawi tin meqqren. Tina, il va tarder un peu. Imi ara d-binen mliḥ lexbar fell-as, zemreɣ ad k-id-rreɣ ɣef ccɣel-agi. Mais l'idée yellan akka tura, ayen ara d-nawi, ma irad uxellaq, d'ici vendredi ad démarrer. I tedrimt, est-ce que tesɛam, tusa tqablem ssuma-ines, ladɣa ma d-truḥ si Fransa, si Lyon? Neɣ anda? Tura tagini, tura l'hôpital Iɛeẓẓugen, bɣiɣ justement ad uɣaleɣ ɣur-s, il reçoit des malades un peu partout de la région. Ttasen-d i Buzgan, ttasen-d même i Micli, ttasen-d i Iɛekkuren, ttasen-d i Friḥa, ttasen-d même i Uɣrib, ttruḥun-d ar ɣur-neɣ. Safi, aṭas i yebɣan, aṭas i yebɣan ad aɣ-ɛiwnen. Tura ack ara tent-id-nsemlil akk tigina, nwali le chiffre exact. Ur zmireɣ ad k-id-fkeɣ tura des chiffres akkagini, ce qu'on a collecté. Bon, aṭas i asteqsi nniḍen, Mass Cercem, d akken aṭas i d-iqqaren, pratiquement tura newweḍ-d teswiɛt anda chaque commune, chaque village, yal taddart tesɛa la cagnotte-ines di la diaspora souverainiste 7, la diaspora parce que c'est très bien, c'est un esprit de solidarité yettwassen ar Leqbayel, si qdim n zzman, lejdud t-id-yeǧǧan, d ayen yelhan, maca ma yella qwan aṭas, yufan ad tili un organisme, ad yili qui est centralisateur, qui va évaluer les besoins des uns des autres, qui va dispatcher adrim, et cetera. Une forme d'organisation plus centralisée. Mačči ki yeǧǧan kra n urbaɛ, anda akka nekkini ttekkaɣ akka ki Hollande diaspora, deg-s SOS Kabylie Oxygène, i d-ilulen ssan-agi, maca mazal ahat ur yewwiḍ ara yizen akken iwata i wakken ad ɛawnen aṭas n medden, acku qwant-d aṭas les cagnottes, akka i t-id-nniɣ, pratiquement tura chaque village, chaque commune tesɛa la cagnotte-ines. A wi yufan ad d-tiniḍ d acu d tamuɣli-inek keččini. Tamuɣli-inu nekkini, a Mass Racid, tamezwarut ilaq ad nehḍer ayen lɣaci kul yiwen yettazzal si tama-s. Parce que, en quelque sorte, l'absence totale de l'État, par manque de moyens, neɣ par négligence, neɣ par manque de gestion, neɣ une mauvaise gestion, ça, je peux pas le dire. Mais imi ara tettwaliḍ les hôpitaux, ixuṣṣ-iten l'oxygène, ttmettaten lɣaci par manque d'oxygène, d ayen yettɣiḍen aṭas, aṭas. Alors, chaque village, bien sûr, yeffeɣ-iten leɛqel lɣaci, kul yiwen yesya ad d-yawi, il va apporter sa contribution, ça fait 20 des cagnottes par-ci, par-là, tuddar, kul yiwen ijebbed akka, kul yiwen ijebbed akka, yewɛer. Tlaq une organisation, neɣ tikti lɛali, neɣ acu ak-id-iniɣ, ara tent-id-ijemɛen akk les forces-agi-ni, pour apporter un plus, et plus organisé, l'élan-agi de solidarité i yellan en Kabylie en général. Tikti-agi n SOS Kabylie Oxygène, d tin yelhan ihi, ɣef leḥsab-ik. Tikti-agi n SOS Kabylie, nekkini ur sɛiɣ ara aṭas les informations fell-as. Ass-nni nexdem anejmuɛ la cellule de crise dagi deg Iɛeẓẓugen, ihḍer-aɣ-id yiwen fell-as, yewwi-aɣ-id un PV, d réunion, waqila yesɛa xemsa, cinq commissions. Bien sûr, c'est quelque chose qui va apporter un plus. Tikti xas tusa-d akkenni tɛeṭṭel cwiya, tɛeṭṭel cwiya, mais tikti i ssarameɣ ad d-tawi un plus, u ad tejmeɛ akk, nniɣ-ak-id, l'énergie-agi yellan en Kabylie, bac ad neffeɣ i la crise-agi-ni. Tikti yelhan, tikti igerrzen s waṭas, xas tusa-d en retard. Ḍemɛeɣ ad d-tawi un plus pour l'organisation de l'élan de solidarité en Kabylie pour faire face à la pandémie Covid-19. Akka, Mass Cemcam, nekkini ttekkaɣ, encore une fois, je m'occupe de cette, nekkini d iɛeggalen yid-i, ama di Marikan, ama di Fransa, ama di l'Angleterre, ama di Lkanada, anda ad nexdem la cagnotte, la cagnotte-agi ad tt-nceggeɛ à la commission adéquate i yellan di tmurt, i wakken ad dispatchin iṣurdiyen anwa i iwulmen ugar. Annect-agi ad d-awiɣ fell-as yiwet tedwilt akked yiwen gar iɛeggalen n les commissions, neɣ wigad yettfedden SOS Kabylie Oxygène di sya ɣer zdat, sya ɣer din. Ad wen-d-iniɣ dakken ur ttcuḥḥut ara, neɣ ruḥet à la cagnotte-agi akka i tettwalim, GoFundMe, tefkem afus n lmawana, ad tili une transparence totale, ayen ad naɣ, neɣ ayen ad nceggeɛ, il sera facturé, avec les factures, ad nceggeɛ, donc truḥem ad tefkem afus n lmawana. Wamag, asefhem-ines, asegzi-ines, ar zdat ad yili ugar, ma ad nawi imeslayen akked wigad i t-id-isbedden. Laqad ad teḥṣum dakken tella deg-s, yella deg-s JSK, axaṭer newwi-d ma tgem tamawt, isem SOS JSK, SOS Kabylie Oxygène, JSK d-islalen isem-agi n SOS Kabylie, ma tecfam, di tazwara-nni n Covid-19, et c'est une suite, c'est une relance de cette initiative, mais ciblée oxygène. Waki bac kan ad tfehmem annect-agi. Tura, Mass Ɛumar Cemcem, ad d-iniɣ awal n taggara-inek, ad t-id-tiniḍ, ahat ad nuɣal ɣur-k, ad t-id-tiniḍ ar zdat, i wakken ad d-tefkeḍ ugar n ttfaṣil, asma lecɣal ad lḥun ar zdat. Awal n taggara-inek, d acu-t? Awal n taggara-inu, ssawaḍeɣ ṛṛeḥma akk i wid yemmuten, ad d-ifk Ṛebbi ccfa akk wid yellan, imuḍan akk yellan i les hôpitaux, u afud igerrzen akk wid yettqedcen pour sauver des vies humaines. Et je rends hommage à cette occasion au comité de village Fliki, mes collègues, aussi à la cellule de crise Covid Azazga et la diaspora nneɣ yal tama anda nniḍen. Wa je vous remercie personnellement, je vous remercie, monsieur Rachid et TK5. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik imi tqubleḍ, u ad nuɣal ɣur-k ula ccek. Ma d kenwi, kennemti d-iqqimen yid-neɣ, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.